Kwa familia ya ndugu yangu mpendwa Zebedeo John Opole na abanchari chindiba chibokendu na bakwanire mbuya more. Number one, tafadhalini wapendwa, it does not matter how you hate me, for the respect of this great man, tafadhali tusikizaneni tafadhali. I am pleading with you. Number two, ninaomba kwamba wale watu wote wamekusanyika kusaidia pande hii na washukuru sana. Abanchari chindi bachiwo keniborogane bana bami. Amang'ana yomo omwaka pole ababwende gokwana igoro yopane bari basangete bunge nero. Amang'ana aya omwate barigeti onye 2000 twarenge bunge chame kango. This was chicken feet gukwana kiwanja gai. Otogosaba iga mwari korora ng'a ntoba ntobera amo mokorigie ebiamo obokalomboro UPNero inchwe torwanera amo abasacha na abakungu bagusi tosikwe. Speaker ya na senate igakorokwa igakorokwa kingi abantu obuchumba oyo omusacha buwe Wetangula igabwate speaker ya National Assembly omuntu batumuse batatu gusito 13. We can do magic asomo gusi obwansa ne bwopore lakini arusa bangaki akitu nyasawa ne gaki banshare bami mwaku mwaku yasiku na atevile pole sana kwa ajili ya kumpoteza kiongozi ambaye alikuwa mpole. Omuntu muya omuitebere tata nyasaye kwa muhura yasagaya na abana bopore na nabo abamwikende buyaga amaritari nyasaye bosendi baba otwaina kwetu omusibo kutukurigia motoro wawe guchigusuga nopora atumwe no musacha omuya opora ende kunga kurubosonga muri president ya Kenya. May God bless you and I love you all.